Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman, ini ada satu pelanggan yang akan memberikan testimoni yang sudah merasakan khasiat dari madu probiotik. Ya, silakan Umi. Kalau boleh tahu, Umi waktu itu keluhannya apa ya? Kalau saya sendiri sih badan suka nggak enak, suka sering masuk angin, suka asam lambungnya kambuh. Terus anak-anak juga sering bapil, apalagi batuk pilek, apalagi kalau terus sering minum es gitu kan. Masya Allah kan. Ditambah lagi yang di pondok tuh kakaknya anak saya yang nomor 1, dia sakit batuk sampai ludahnya itu keluar darah karena batuk kering, luka gitu kan. Alhamdulillah sekali minum madu ini langsung enakan gitu. Yang Umi minum madu probiotik apa, Umi? Yang saya minum sih ini lemon jahe. Itu rasanya tuh nikmat sih, masya Allah. Rasanya kayak kita minum obat batuk biasa lah. Tapi alhamdulillah sekali atau 2 kali minum langsung. Alhamdulillah sekarang saya kalau anak-anak batuk, meriang atau apa-apa nggak beli obat warung deh. Alhamdulillah minum ini aja sekali atau 2 kali udah sembuh gitu. Masya Allah. Masya Allah. Itu kalau yang batuknya sampai keluar darah, itu berapa kali minum, Mi, kemarin? Yang kemarin tuh anak saya yang dari pondok, malamnya dia minum, nggak lama jam 2 dia ngerasain udah enak, nggak batuk-batuk lagi sih, sekali minum aja. Cuman dia minumnya nggak ditaker, langsung di gluk gitu. Oke. Terus ada lagi, Umi, yang lain-lainnya, testimoni lainnya? Oh, ya saya sarankan buat yang lainnya kita berahlilah dengan pengobatan alami, nggak usah minum obat dokter atau obat warung. Ini sangat murah meriah. Istilahnya nih nggak ada efek sampingnya gitu buat kita mengkonsumsi tiap hari pun insya Allah ya nggak ada ngaruhnya, malah tambah fit gitu badannya. Masya Allah. Gitu. Oke deh. Oke teman-teman, ini testimoni dari Umi. Semoga teman-teman bisa terinspirasi ya, beralih ke herbal yang alami, madu probiotik lemon jahe. Oke, terima kasih Umi. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.